alam ipathan di phane janti mung phansi apor bipon po asi Lumbajong a constituency lake ilitum headquarter lo labangso constituency lo ke thekire lapen lasonsi officers wen chenglok oreng itle matun chenglok ladak di phuke lake cethang klong adin lo lasi labangso a constituency lo mate labangso a area lo mate labangso adima lo opusonnya senang di mobilize po lapen next MEC election hot opusonnya senang di cepai po labangso lam nang dina harita Francia kero di party lo itu piningre toksulong nagapap konten rakan lo kusong lapti kejailong por di potome si ahok lo constituency inkorat rock angbong pen ke thenai ke Lumbajong lo lapen a population da ki ongnai ke Lumbajong lo lasi jasemen itu EPHLC ini tuh Heilongri lapen doa kisu mename Jognanji Pumathasi APHLC asong intanganji upen arongtin apiestin nilitung da constituency committee hoi pen MEC election of first time itu humri damlo lapen ajo kedamtang MEC election hoto bangke itu mesen hoitu BJP itu nito phanang parembo idel hegamlong ajo baji krihinian na kupusi ke parembo mapa bidila tumri pigla tetapi rat atum han chururi un Lumbajong arara phat ini wile thoto mini di kinmana ki robi parpiglo la pelada ke plano ke thekdo ke redo akhiada ki do tundo halatum arname nangkace rap nangkace todun kan bot ator ke so bot nangi jok tena patame angam hana ke robi parpiglo non MP election nale talo lasi nili constituency lo bangkela hello dan APS team chot kalisan ka village committee yes committee lapel ward tamila dakdu Lumbajong longe non hang abesata me pu bolang theranata town committee paru delo lapenda di fu matalo manjana ledam nasi nilitung lanon MP ke pahai ke phanang Lumbajong ka namake nitu constituency committee itu arsik jitpen itu isi ini a step ke ni bonji kace pahai dia polisi eklem bonji pasal itu disiplin lapen laso along ke arat phanang me pini weta me chuni rilo ame itu ke dadilo me cerai konsenal lapen kedam tangan itu na cerap tu sontak taksi ke banggilan ni ame itu cerap situ nang kusina untuk han chuni kono kon ini ya kero bipar pilo janti mung kai alangli Lumbajong ke ketan lapen ada ke cekere ke tang ki tuan ada dopelo aposi asu se ke pangtang konje pangga langli pe dame sonsonia step pada income sejauh kon proposal langli pe bacini lo nasi non laposong product pada thana pora kero bipar pilo nasi non dam tu pilo nang nili non ki dam si banggalan lo kongrompi ake hai nangli paneli karjukan tumang kala hello nangli constituency lo mai meeting ke nangli deng bom lo setame kidam tang pen mate nangli kidam tang MEC election mate kan jatun pen non nangli strategy ki claim bon chu bangge ko an si mane paprang lo ko an si nangli than mum lo ngora pan la pen nangli ko an si ninga che thelo la so lama dasimet lang phera constituency a putak nangli than tha Kardom bining we labang sok tokso Jimhon itu masak teron sampu
nili panak kaliwat tengpen nili langper constituency aku tak lam ethe thini than pekla dia pansi ni hanglo lapen tu ini karbian longara atau kanu itu teman panstabe labang sok tok su galang tu panstabe nili juning rilo nang itu kadu oi panstabe langper constituency aku tak nili nang ke thana lo nang itu kadu oi panstabe serius nang kan thapu sini di metro ningri lo lasia hoklo langpet constituency lape langdam lo pulutang pe IQLA lo isi langpet constituency usitame keci asuki ongko di mutakak jadi balang hinason lapen kelada langpet IQLA lo kelata keci asuki ongnaya dim lo lasi keci asuki ongnaya dim si nili constituency ke kapuli lasi sitame kiki asotum ta do buthor sitame langdam lo ulutangte ekhe ider ilong ria phan chirai komnang ulutangte kiki aso phang hai unchi ta phang ge dola nonta mundu dola sita BJP RS lapen bongo sena tu apshitun rong ke ongdung inglong aso mate Jasemet ke itum karbi atum lo along itu ma phitun rohma ame thanga det ame thanga long ri ame thanga khai pan se panung dikangku la ke sining du me melo sita pini army ana bangke up to date mate pini army ana bangke hala prang pen ke dam tang election nili ke patte dum det pen la pen hala bang so ke bang BJP tum claim thap claim group ya jo e perem det lo lapen kata kau pantai itu APSLC bang perem hello sita me pini election kita pen pinian dengan pinian yang ke hitung langher lo langher constituency lo APSLC tu upusong ang dengan si kamklem lo mapua bangke nili pini karbi yang longara tu pani li pacini po nolo bangke langher constituency lo APSLC chan pikang yang lo lasi la anak chan lo kupia po lo pulutang ke non nilitum APSLC hoi pen ke awareness ta pedolo mass joining ta pedolo la pen ke ong do tung nang dun lo la pen tu a make nang ke prang atum ta a make jang atum ta make nang prang dun pik ando lam posi no ba ke josesto no ba ke munit ong o alo armu do alo la pen ke isi ilitum ke tham chok itum awareness ki pichot ta la pugalilo situation ta tham dak lo hala ta apor alamang ta me karbiya tumpang than pachini dak lo belong sung tumpang than pachini dak lo je non ke itu ma khai wir rang lo wir ji dok an lo puri tu APSL sun than lo la pen non bang ke itu ke than lang si check kop det lo bang ke che so tu ke phai nang ong bom lo itu langpher constituency lo ke langdam lo pulutang ke je phere mimi la pen ki son pen ke je therak mimi an lo ili tu ma karbi tum si ke je therak the jong chalo bang kiti ya sutum seda ke nang rule det lo ajil ding de lo ilitum jong si ju si tek ilitum jong si jire tek pulutante bang nang cirai de thang yang ko lang phera lo bang ke nilika do we constituency dong pudun de sita me lang phera lo ma ke la sonang an thek pit lo lang posi pinya mi ana bang ke APSLC atuma ke tham na jo la pen situation pen ajo alang tum chini lo ra tum chini lo pinia bangke ki ong do tung je therak thek lo je therak thek ma nang bar pak lo nang bar pak si ke dam tang non jong tarik ke thom ni tum meeting pa do ya phani tum da muni chu khapon lo la sila bang so meeting chu khapon hu ke ong do tum phani tum phan social list ki pi lo o nang tum APSLC tum ke claim ke dam ning nang sam tum ong kwa men pen ki ong dung APSLC lang ke join du dia phan bang lo la pen thu la bang so thek long armu ke jeng rong nang che itum nang che pa ok du dia phan armu ke bang ke jeng rong thek long ma BJP atum bang mang ke upi lo butan te hala bang so hut itum phan nang kham khe du lo ke dam tang etum bi thum reng thama long si la hai hu APSLC bang ke kham khe la pen ke teng khe ya phan da si thek long chok si ta men no bang ke langpher constituency long ta ke chi so tum bongo senatum RSS tum a party thepi lam posi hala tum BDR dimsi la ing long asu karbi tum ke bang si ke na ye po
lakar dia tum nang claim rong si APSLC khai ka cherai longri ka cherai ye tum kami claim long si kar bia tum si aprang nang badhadun rong kar bia tum si aprang nang hong thu rong nang tum yang si la pusona kam claim te mass learning bilok te lahai awareness bilok te nitum kar bia tum si aprang nang hong si nitum nang tum phanang che danji nitum phanang che dam dat bakti ke nang tum jada kam ta claim long le usi ning ye rong lo Nte sonalam kedam tang lada tantili thipi long halada mass learning program kedeng along kedeng arni hod bangke halada arong masar ne bine abangke APHLC funding che thipi lo methang check ingin kado babeta alang ni methang se pilu seta api next ani abangke alang li heri ju asonsi media thing no lam gejai halada la son ko puson si kache plan ko lada halada BJP asongja company ke ther ke hap do malang ba ahok lo labang solam ma ahok lo kiso sang ho ada gambura lai hai meeting long sitame alang li lam jai lo meeting long sitame ratang nu alang li ning ak long lam je than lo apen ke APSL sinang dun lo nang dun det lagi paw dun det pen BJP RSS satumbang dam si kopi lo alang li phan ther dam lo alang li phan ke ther ke song lo orono doi nang pipon pe hemso nang pipon pe barso ko doi hem nang pipon pe la song thom pe alang li phan ther dam lo la pen thu ha da wat komisioner potum dam masi alang li phan ka preka lam pen ther dam masi alang li phan uthor rata long nang si kubirun tu u inke ther pen masi alang li bang nang kok lo la pen li tum phan ke tham phit lo o sar bang tha u masi ni phan candidate u hoya men pen masi ni phan che hang lo ni tum ching kilo alam ma ga hok lo che theng nang che chok nang ko phan ke itum ke claim nang ni alam tum ke che theng nang che chok nang ko men pen selang ni tum ke ni phan ke a em si ba amani li ke alam tum lo che dam ni phan ni ngai te masi ni li bang ke pu alam tum pok pi pen ngai per ma ni dia long su to dun dun lo ko alam cha pasi hala da aro bang ke no so teng kon de pine ke ther ke hap do lo ke ther ke hap do si alang li hem dam taksi nang meeting biri poma upenta ni tum nang apate ni tum alam nang pete pe meeting biri puta nang bide komen pen sila tum dam si ther hap dam lo la persona taksi alang li gamura panchot pugali ili tum workar tum phanam tame ther hap lo sita me ni tum lahe ke ther hap pele tum ke phiri nahi pugali i tum ke phiri nahi ke i tum along rinon vir tanglo i tum khai vir tanglo ba okhomia tum asalam thi pudo lasit bor bukan nanti muda itu sini lo. Dehok koi mumai dangor lo hoi putar bang putar. Ako mati pici lo kan. Ilit tungkar biar tumbangela putar ide. Toka koi dehok dangor lo hoi puti puturong. Tangka poisa tipi tiarong ayo ini pini itu hemprek. Lapen ke kei pangke pejoki semua song pangke nang cet dang surong. Lapu liyo. Tahu kero pipar pilo. Kasi non othor dam to kino nang lata langkar constituency belo langli ngomong sing ini deh. Alali General Secretary lo lasi haladak non antame BJP asongja mate leader satum kacet krong labang so ot lang no lam public fan ke ther ke hap kapre a party tum mai meeting bidam lo pulokan te ki pridun lasi laso ateng pulokan te non nang tum hadak lang her constituency ben ko pine kacet sik doma arong na ting pen la tuang fan dong sina pasit sak do kok lo pulokan te lason court ke damji made lason police atum pen ko pini lason ka chisik doma Toh la sa kiro pila ni fan inung way so to sorong sa minang arju kon ke pedo pot toh la sa pransi ke ni haning tum lalong ili tum lang fair long si tabe labang so EPSLC la pen EPSLC atum mass joining KBG kasi sit on ke dugo la pen ke kaya na tunta nilitum mana report na chipige do piglo bon sa tabi nilitum non la apor kasi content na joke si non nilitum sabo kapospoy na isap la non hidi soke la haya kam dua join si tabi nilitum la non ke claim ke na malong na napasiksak dun ke dua join ni EPSLC itu langfan konstituensi long ta aning ki biji kali aning si thero tapson ate mala non ke dang tang non hejong ake ai kong rong pi than long
je haladak nilitum fan la mai meeting lo ngi pridun dia fan alang itu maka board i do bon sitame na ke board i do sitame nilitu tantili he filong sitame nilitum 13er ni masen nilitu pado board i delo la se halabang so long sitame nang je po dunia tum beto big rong thom rong dia muni ke mas joining alam bon sitame la so prank alang litu dam pen hang nam et hair dam ke hair ke hap pen a joining halabang so ni nang padun ulong dede tolasi nilitum langgo la so meeting bi deda join pen nilitum a workers tum fan as meeting de pen next arni da ke hair ke have to pick la pen ga ko la following days ta ko alang litum han ke hair ke have to je nang litum yong si la puson my meeting nang di bom polo dante nang litum fan nang pasiksaki nang hen nang PhD po anta nilitum a workers tum fan ke hair ke have padutan lo kada kasi hada bitung long ilitum kado beta long lo kasi non mangalang fair long tala puson bitung long kachari dun pen pada tanon mudram lekhe ake hai tong alang nang toy dun lo ne kasi la BJP atung lo kasi la bang so alam ke nilitum long tan dokok lo non bang ki Nama son lasana kisung litung konang lo mahdi. Ande lasana kisung dengan cepat jogging ke court dulu. Ande nang litung court ake ngi komen tu sih kita malang. Nama son kita ambil pulang ke. Ahok lo kasi nilitum chingmai lo la non jong si ako next time non jong si ako nilitum mafan la puson la APSLC amai meeting mate ke ching room along nang ke kam kedun la penang ke ther dun dulu polotan te la ke Bongo Sena, BJP, RSS atau no pen kardia hutur atau no apot ili tum tanon ke cecak ding nang neno ili tum tanon ke aron do outpost do lo do lasi ili tum ta lo long pati bok nang tapi aron te pen korda long ili tum tanon ke pati bok kan ra ili tum ta claim no nang kusi ili tum chingwa elo long sola lasi claim ko Jom Akero bi party lo. Aling pandemic nardak pen athima itum aron la chini ne pen ta muni tum akisung doko athima pinan tum mane ke kher ke hap pola sonsi muni tum bakre diti la sila polotan te lage tum aron dolo constitution long dolo ke kher ke hap IPC long dolo threatening ke theng ke chok assault la anta tu lo posi ili tum aron doko pot la nang ka khirina nguji alam masya bilo sitame itum pate pok nang ko pong tapi non tu dam tu pit po ake hai alangli diuri terang alangli kedam tang singason konstituensi lo alangli ex presiden lo masih alangli dan ingin citong tu posisi singason aputan opan claim pensi non alada a konstituensi lo EPHLC tu cingtur lo ba wan si kengkam jolo non ke bang jilang kupuson son sinali tum ke claim kedam alada asal putar kiek lah Curupar Pilau ini bansu toksulong libang pone tipon aben kajupot aben tunting karubetom rain ingkora po lakan so toksulong yelitung asar dan santaron aben aduntu akai rajan tilung litung nong cetong dun lang litung aben aku tutulang konstituensi agai langkar konstituensi long pengoropi alang tun zaman citong tun laukat dan sekretari kompolingi alang tun ansinamin citong tun la solong nilitung la singasono konstituensi aputa galang bangke penangan nilitung la kedamtang la MEC election tokong sohut nilitung ma konstituensi long ke sar jaga ta bansi nilitung adi maklong pekpondo stami alangli kebang pen penang kan arara tungke alangli ban ningke chithi lapuson sikitu siki om laposi atoganu labangsu IPHRC bang support labangsu phai siki party om lo nilitung singason lagi tage damtangan ni game penangan nili presiden duunti lo nili penangan rong do barlo kilut penangan patep tuno lapensi la alangi sarjai kata kewang angke penangan amuluk nang dola lapen lido man ke hajaja dino singason lagi kami labangso BJP tum upenek puna labason
box kela pena jopen labang singhason aphan na biar pot ime basi sar jai ka thar ban bangke kaparen pot I lason si dagang ting do ko laposin non kebang ji MP election bangke ilitum Peceng lapen apa long se di maposi kita Jepang asa buka duradu laposi lasu ka durapen ke parlo kulodante ini tu aku kiluti ke claim tuje apa itu kapan sih Jepang itu si pondono lapen kebang jilang MP election udah bangke sarjai kata begini itu singasana ratun ke support lo lapen alangi pansi itu kadoga biara tu manta itu sarjai kata musiki joki pansi kado weci kan ador pen pentik kalilo open pensi itu klan darlo pakai itu si alangi pansi itu singasana kata pan pakai ningke klong bagi non tibanji MP election pe alangi pansi itu ke klan ketam ang ton pen di metang pensi panceng pon la non arwe jongsi disun arwe jongsi mane klub lelo kulutante beceng lelo kulute so lam ada apa ini kerjaan tu makai non nangli suppose non jaga farlo si candidate to prote nangli tum kupi pilo kerap duni pangka sisi kalada kia da pelma kopi kuboson bensi campaigning da bote mas name kuboson bensi alangli pangka cerap tum ko nili tum ke lo kerap bensi alangli pan kerap bensi ke ku agar terus menangkap jo tempe nili adunan ko kerap bensi ke nili tum ke alangli fan pacera bensi aja ko ngapake nili tum alangli fan pehai dunan ko lapen 6 idul aron pen nili tum ke vir tanglo ko lapan so awareness ki pi pen ke than ki mun pen si alangli pan kat rong rupalo du tin pen si ke than pachin pen si alangli pan drop kitun je pansi put ikon akhirnya berparti lo tapi non kipe jut silo labang ke itu jasemet non election na porang lilo meneng election no lasi election na apran lason kopi lo independent dan kerja lapen national party itu kopi ni pen kumane apan ke nam kumane bidi kan li lason bidi lang no pen kapin khar lason nang joko koti lapen apo ong dung itu tum kar biara tum ke rong grup ke lason ngaci than ngaci mumbang ngaro temayo kasi kilik mati election ang dulu program te hala national party tuma bidi bangke la regional tuma pan aja kong ke thakun dia pan candidate parjab tu uditi ini tum themang gadi MSC ke MSC constituency long bang thom bang pian la deson candidate parjab ndeti lasila bang sola nili konvensi yang copo itihe ke apransi nili rajan timu lumajong constituency ex candidate lo PSLC la salang le pansi nili apor pi polo la independent candidate parja pu pen ratum phan puson na li than pen sik pamang ke dia japa tihe pen na tanita la independent pen election hud karjap dun bangke la ke la regional party mate itu nama som APSLC itu hai dia je porque pahai he dia je paneli la puson claim itu la si rata tu la independent bo to ma lagi itu mane cikida mathai re lapen kopi lo ratum kacisik nei hala independent candidate ke place ko election ang thudumri ke puno dari law teng constitution la teng ke karjapun ke right doko setame rata tumbang kupuson men si kacesik nei ma kelang cari nei ma je kupuson men si latuma phan ke than ki movement rata tum cerok topek itu thege phan so kopi idea lo nang lili ke cikida matenge la independent chot kali national party phan anta la pen la independent atau phan anta itu ciki ke dep nei la pen kroi grade dep nei athema itu la non APSLC pengethan pon ke la ke itu dep elong ri ke cerai kom je phansi tu masal jayega thari kamai tham pini party elong ke wangke jokta di APSLC a party elong ke matum ar ke komani amuni na men lege wangali nili seta komani men phane ke wangali bonda itu masal jayega thar 6 Idul Adha Tempen la Constitution of India the 6 Idul the Constitution of India Tempen
itu pan thani mung lo ni kan trok si kep laban solam nang thana bang ai din la tata jai ka thar sar alang ni ka chipi du alang ni bana joksi laban solam ni ta longo ni li long so jole pini karbian long arado an tribe sa khai do an inglo so khai do an ke alang ni long na si pini chini long even national party tumanda non ke mai meeting longa siksidul kusin longa pai thang lo party si TET exam en lo siksidul atek lumudi ada ke ha ki ceplan ku ke tie su phang si padu thu ni la de kapamang hu phan cho lagi ni no nitum election no si ki hai lo bulote जाएगा थर सर एमपी के हाई लोगों दे लगे लास्ट और में सिक्किम पेटो एमएलए इलेक्शन एमएससी इलेक्शन अंतोन इलेक्शन था हाई दे लोगों दे लापेन सी तुम चारी लोगों लापेन सी तुम चारी लोगों आखे में लोंगले और अन लापेन का दो को भी तो खाना के पिया कॉन्स्टिट्यूशन अन ये इतुम लालों से दो लोगों सी अनुती नबर पुतिन से तमें हाला इंडिपेंडेंट ना हो कोमाने national party tang ho hala ke tangka do ho pra itu mangdu nang melo la non independent no man ho lo ko mane ba he po la tum han phut than tu nei aponan thonon la son si ke toy la si la pen eso nalam da ka joto la thiek pen la si stick to the point ni ka jo teng la reply mana pino la pen la non ke pamang huye phan hedi kapre arat cari la pen hampang asong pipin ni cingrum po la common candidate par jam nang hedi ke dam tang MP election ta la son lo la pen MLA election ta son lo la MSC ta la son dudu la ke national party tum abidi kang lim lagi la siladak itum common candidate ta ho uncommon candidate ta ho la itum kilang dam nang jawida Athema common candidate ananinkan anajir kiding pen alang tu mana por pilo kende Congress mana 15 years aprang koloni hayalo la tunda la pena kapre ka song mana itu pilo SCC tu mana pilo CPML tu mana pilo itu la pena non BJP tu mana pilo tande cuma de lo kera la tunke inde non ke hahilang ke PSL lo la sidda rara tum kamang bujun de dia japan common candidate ko mo election hut song atung gai hampang song la pen ko mana song bong gai rap kamang pa nasi common candidate ko itum lang lera ili tum ahok pet asong jala pen abrat cari asong pansi lang nang ko bosin dilihin pet chuning ri masih nangin panon ceso por kilo apa nak prek ni common kilo sudah lalu common candidate ko setabi ini tum abrat setabi asong si jiki jatan bong lo setabi common candidate तुम्हारा candidate बन जो सी खेल लोग भी फंसी होने दे तो लगे जोर दे खाएं वो वीर दे तो लगे पवीर दे खाएं वो kali magala hala candidate apa hala leader apa la constitution seksi tu lalu chini ping me apa phale common candidate iwa betul apa ni tuli ta chini ne pen common candidate ba hala ka khiata to ko asa to thek lo la phana chok lo poma ni muge konani ha rita lele harong na lele ma konani lo magjang krai de ko piali to la kalau sini la apor dulu pose common ni pan sini li apor pilo second pop ang bos ng phana apor ang pilo non la election hu ko son si ran terelo ra teman di pamang hu dia japa ajak kipen itu lain pan solo kan dirapan kan kasi non nilitum ahok no ang inong kartu kasi non nilitum kasi sike la no non nilitum la kheti akam jud ko ko pulote nilitum arong tim sa nilitum ke dami si nilitum tim je salam no la nilitum la son si khanan ko je non ke ilitum pamunang lika pulo non ilitum no dak ke dam time kato kawe song SDC song Congress song plus non BJP at present ruling atu manse tame ilitum non theglong go latung ke KFan kali long dia farman kali latung ke KFan ke PV sung kan nox ke claim apot non ilitum la non MP election hu ke ilitum nang si ahok kan kupa tingwai bete lapen ke
ingwaira ilitum parliament long ilitum toilunde pulutan te ilitum Karbiang long ke kiwir lo kasi kumane independent pen ba kumane common candidate pen ku non ilitum rata long ke bang nang pamang huji wala man ke ilitum proy nelo athe mahala tum ke sob itum tested ola tum ke hala tum itum chuma long nelo la se hala tum ke non ako ka chuma thuji okay kam ame lo athe ma sami sasar athe da pulo tenga am ebar he bisibo pare kasi ilitum hala kato kami bhai ilitum chini lo non ke asi non ke ilitum ke tested kali non ma ke ilitum APSLC ilitum ilitum Karbiang no rat masih theklong lo ake hai jai ka thar pen ke japon tapen ke than ki mum pen ajo 6 schedule to the constitution of India laka do kami ilitum hanang ke than ki mum pen ajo non ilitum chini lo ho a party Karbiang long hey longri farman kar ja papen kache songpi papen ke rai konji ke alang li halu punon chini lo lasin non mang ke manggunang delu mesin dili tumbak ke ka pero parping lo non di Witirang 8 minit di CP kompo la sopi kompo la sopi paju kompo kasi singhason ke damtang ahon ke nang si presiden nonton ke abedel lo lasi abedel setami ex presiden mudame kacirap kaci tu naik ke dulu nang kita presiden long le dia nama sini li cerap mundi ko kali dia ji athema APSLC jong si hailo pulo tang pe ini tum hereng ko mati hey kere ngalong ke nang kita kalau dak dulu nili dak dulu pini dak peneli satu mal dak dulu aposi non ko kuson ben si hala dak si pen ke dunai ma mini di si piti hekan na pulau hala bangke singhason contingency long bangke ahok akaje song long ilitum aja pun kibnang ko kasi ko machi ahok pedak ilitum ban mana aron ade ajar bosuda aron belpete ilitum chunche deji par aron belpete itum iklang kita kami daji kasi aron ke tek muncul mate lam itu mana kepada kumar lo bote ilitum malongge sajai ka aron bel kasi sajai ka tarpen ilitum ban $60 nangi thana logo jongsi ilitum jongsi la constitution ateng pen jongsi itum nangi than pen kapre ke dom ban jongsi itum ingwa dam rong pasti aron pen kali unanya MP ban umanya independent pen gitu atum ban jongsi itum banso pa hai juntrong bode constitution kali pin kachini ne pin ban pang jongsi pa itum dek pudang te itum konasi hai long ikut soti cerai kun lagi ini perkara sunu, lagi tangkal gitu, tangkal kita boleh hal tumpang itu sapudun rong, kalau nanti arona tang sini ni apa kuban sini itu, bahagin rong, kalau nanti ini tumpang answer ingkan jok tiket kali, ingkan harus kita itu, emplek elong ini, lasi aron ke sini lapan 6 itu, aron besi itu kado gabitame itu lapan so, tapi yang long lapan pensil akan la aron besi itu 6 itu kan awal tang itu, nang pipi kop aja kong kan itu iu mana takong cipar ada te pa aron cihu iu selai te de bulan te son si itu emplek ban ba itu cison te lan la si la so ke cison am te jipo te aron cin pa menai la pen mopen akai terong sama sudah melo putan lo je aron ke cini ni to man ke pa hai te tapi non idam tangan ni aso ansi itu ke kisung ni ke poke upon po mela nasi ke po pida je pan bang ke nasi aron ke cini mocot ke tek mocot itu ingwan panang popo nasi ili tum laba sing contingency along singhason rong arab an ke alangi jaga thar bacini tum ke bado thip la pen alangi pan support pero bilang nang lihin betada penon pajut silo kong rong pili mini disi nang lihin apora pipon pola si non kira tidak nang li opusong silang heralong independent candidate duoji ke plesi Karbiang wona pathak ko lasi la so na pathak long dia jepan hada aratum kamang humang ram dia jepan APSLC mana pai to jepan nali kopi idea mate nali ning kamatha opusong men sikit tan pachini si APSLC mana na ceratum ko APSLC aholo laso non ke bangi keprang MP lapen ke MLA ada te ABC nang hong ren lo election ke asila bangso independent a candidate ke do pilih athe independent a candidate ke do ke pilo pulo tangte itum tribal but Karbiang long rata tu lupi pilang posi independent omra baga prega prega state long ke independent bhange bhange chini ba amati di
independent ang uwi. Tak independent ke ong orat ta ili ke therak mi arja isilang ay. So ne diga chichanam ke national party itu mabidi. Lasi hala bangso independent ang pabilong orat ta. Laki ili tu makom juri po. Lasi ili tum tribal tum dupila. Lasi cepele ulang po. Lasi la independent tu ulo pulutante. Kumasi kang tangkring racharia song la ili tum regional pemama hala tu phang kapap budun ki ajak ko gi bridun je pasi independent ke nang place tu pina ke di. Lasi tu rata so tum chini pe minangi la independent tu bangket nang thurun po bangket ke ha ke di ke. Ki hari ke nibe di ke di. Ingkiri tu phang ke la son si perem jak ke di. Antila na parem jak ke la ke rata so tum sinang parem jak ke pilo. Antila itum ka ke song pi itum karja pi ke itum dia phang ke di dal ke. Rat aphan dulu. EPSLC pan kisi ko ngali lo ke. Rat aphan di karja pi lo ke. Lamposi rata tum chini pe minangi la pe itum APSLC tum awareness program pi vigi la pe itum toksus tame do pigi la pe hai hui per tame rata tum nang cher dun pe mesi independent bang lo ko te pang thek lo khala bang so independent khai phan der phan longri phan ko pisnang kem theki ma khala bang chini plot nangi la halo To apor dulu pasi pineng we Tokso 62 to the Constitution of India and Autonomous State. Kasi pineng we bang pria penelis aprangsi Rajan Timung Omolenghi Omropi lapen diuri terang. Kado kami panda kira para kiro pi parti lo lapen lamangso atokso bang nang tum siari kha. Lain nilihin pen tuning rilo artiman lada isi acertai lo itu maronat alam karena yang lo uson si ceplang bom malabangso kacethan je panisi acertai lo si nilihin pen panda kon. Lapon si pineng we Tokso 62 to the Constitution of India and Autonomous State ke masih kan kado. Kado.